dag. Þetta er svolítið söguleg stund fyrir fyrirtæki okkar. Við erum að taka fyrsta skóflustunguna á nýju höfuðstöðum sem við höfum látið okkur dreyma í 28 ár. Og loksins erum við að fá húsnæði sem hanna fyrir starfsemina og það mikil hlökkun í mannskapnum að búast hingað. Þetta verður mjög falleg bygging. Hún kemur til að falla mjög vel að nágrenninu og umhverfinu hérna. Og þetta er svona léttur iðnaður, þannig að það er engin mengun eða hávaði eða neitt. Þannig ég alveg samfærum að hérna íbúarnir í Grendu er mjög ánægð þetta er komið upp. Og það er lagt mikið upp úr arkitektnum, útlitinu. Og þetta var góð vinnustöður, það var bjart og svona hlýtt. Þannig að hannað fyrir bara sem við erum að gera. Og ég ætla að byrja því að segja til hamingju með þessa stund. Úrst í Íslandi var 28 ára gamall. Við höfum hérna aldrei verið með húsnæði sem hefur hent okkar starfsemi. Núna er stundin komin upp og eftir 11 mánuði þá löpum við öll hérna brosandi inn. Til hamingju með þetta.